Yo guys, welcome back di Young's Computer, your official tech partner. Kemarin kita sudah pernah review salah satu keyboard dari Altec Langsing yang udah mechanical keyboard dan di harga 300 ribuan juga. Nah, kali ini kita kedatangan sebuah keyboard yang cukup spesial ya. Karena selain harganya itu cuma 300 ribuan, ternyata dia punya fitur hot swap switch. Jadi, switchnya nanti bisa kalian gonta-ganti sesuai dengan keinginan kalian. 300 ribuan? Sudah hot swap? Wow! Nah, kira-kira fitur apa aja yang tersedia dalam keyboard komik KG KM870 ini? Let's go, kita cari tahu. Oke, kita bicara dulu dari segi desain. Nah, komik ini ternyata mampu mendengarkan apa yang konsumen cari. Yes, desain estetik simple yang membuatnya cakep banget pas ditaruh di meja. Keyboard komik ini membawa layout TKL, jadi nggak ada numpad di sebelah kanan biar lebih ramping. Plate bagian atas berbahan aluminium dan case bawah menggunakan plastik. Pemilihan keycapsnya udah cakep banget sih ini. Ada 4 warna yang tersedia yaitu biru dan abu-abu yang aku showcase di sini, dan warna lainnya ada pink sama hijau. Font yang digunakan standar-standar aja, tapi nggak apa-apa. Mending gini menurutku daripada font-font yang kayak ala-ala gaming di produk sekelasnya. Pada unboxing nggak ada yang spesial, packagingnya biasa aja. Tapi hebatnya masih dikasih switch puller, keycap puller, dan 4 switch cadangan OTEMU. Tidak banyak produsen lokal yang mau memberi switch cadangan. Biasanya itu malah cuma 1 atau bahkan nggak dikasih sama sekali. Masuk ke bagian switch, sesuai yang sudah aku singgung tadi di awal, keyboard komik ini menggunakan switch OTEMU Red yang udah terkenal oke sebagai linear switch. Ya, walaupun statementku bakal dihujat sama keyboard entusias. Apaan bang? Bagus Getran Yellow bang. Yo, harganya beda bos. Feel sesuai dengan prediksi, masih scratchy banget di stem sama di spring. Tapi seharusnya buat newcomer yang pakai keyboard ini, hal itu nggak akan jadi masalah. Keyboard ini udah enak banget secara out of the box. Buat main game, enak nggak berisik, buat kerja dan ngetik juga enak banget. Masalah hot swap, ya aku awalnya skeptis beneran. Ini beneran hot swap ya? Apa cuma gimmick doang? Dan ternyata beneran bisa gonta-ganti switch pas aku cek. Tapi yang perlu jadi catatan adalah hot swap-nya itu cuma yang 3 pin aja ya, bukan yang 5 pin. Pun kalau kalian memaksa untuk pakai switch yang 5 pin, nanti kayak yang tak demokan di sini, pakai Gaziboba U4T yang 5 pin. Dimana 2 pin sampingnya itu harus dipotong dulu biar masuk di keyboard ini. Oh ya, masalah stabilizer di keyboard ini ternyata tuh nggak begitu rattle. Masih rattle, tapi dia minim banget. Terus untuk stabilizer yang selain di spacebar kayak di shift, backspace, sama enter itu aku baru pertama kali nemuin kayak gini. Jadi bentuknya itu cukup unik. Jadi kayak kotak gini doang kayak di lain kalian di sini. Terus udah gitu doang. Untuk sound testnya nanti kalian bisa cek di belakangnya. Urusan pencahayaan memang udah RGB by default, tapi sayangnya nggak bisa diganti. Jadi buat yang mendapatkan keyboard satu warna, ini nggak bisa ya. Efek-efek gaming RGB tentu masih ada. Terus terang redup RGB-nya itu ada 5 level yang bisa diatur melalui tombol VN plus arrow up atau down. Multimedia case juga tersedia, tapi di keycapsnya itu sayang sekali nggak dikasih logo terkait masing-masing fungsinya. Jadi ya harus dihafalin. Untuk nyari indikator caps lock dan win lock dan scroll lock itu dia nyempil di batas pojok. Jadi di bawah tombol print screen tuh kayak ada indikator merah. Jadi itu untuk masing-masing caps lock, scroll lock, sama win lock. Kabelnya sendiri walaupun gak detachable sudah braided ala-ala keyboard mahal. Dan dia juga ada gold plated ya di USB-nya. Levelingnya juga ada, modelnya satu level seperti ini. Tapi problemnya sama kayak keyboard Altec kemarin, levelingnya tuh nggak dikasih karet. Jadi wajib pakai deskmat kalau nggak mau terlalu licin. Nah, selanjutnya aku akan sound test typing experience dari keyboard ini. Nanti aku akan bandingkan dengan salah satu keyboard pribadi yang aku punya, yaitu Vortex VX7 Pro. Kebetulan keyboard itu mempunyai switch yang sama kayak komik ini, yaitu OTEMU Red, dan dia juga masih stok semua. Jadi bisalah dibandingkan suaranya dengan keyboard ini. Let's go!
Itu dia hasil review dan tes keyboard Comic KG KM870. Menurutku keyboard ini layak untuk dibeli karena di harga 300 ribuan aja kalian sudah mendapatkan fitur hot swap yang jarang ada pada keyboard-keyboard di kelasnya. Selain itu, di dalam paket penjualannya dia juga dapat 4 switch gratis, switch puller, dan keycap puller. Itu merupakan value yang menarik untuk keyboard murah-murah seperti ini. Buat kalian yang belum pernah sama sekali pegang mechanical keyboard dan mau terjun di dunia mechanical keyboard, ini bisa menjadi opsi menarik buat kalian pinang karena itu tadi fiturnya lengkap dan ketika dipakai out of the box itu udah enak banget. Apalagi kalau kalian ingin ngemod tipis-tipis gitu, ganti switch, ganti keycaps, atau bahkan mungkin nanti ngemod di internalnya, itu worth it lah untuk dibeli. Nah, sepertinya itu aja untuk review kali ini. Kalau kalian tertarik dengan keyboard ini, aku sudah sertakan link pembeliannya itu di deskripsi video. Kalian cek aja di bawah ya. Anyway, itu aja. Kalau kalian suka, jangan lupa drop the like, comment, dan subscribe di Yongsku Muter ya. Aku Gary Julian, sampai jumpa di episode selanjutnya. Bye!